Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, berjumpa kembali dengan Ki Bocah Channel. Oke, pemirsa, kali ini kita berada di makam keramat ya, Ki Ageng Rogoselo. Ya, di depan kita ini adalah jungku beliau, dan di sekitar kita ini adalah makam pemakaman umum ya, teman-teman. Bisa dilihat. Ya, dan kali ini ya, teman-teman, di sesi kali ini kita tidak ekspor makam ya, tetapi kita akan eksperimen ya, memasang CCTV, teman-teman. Ya, kita mengintip kehidupan malam di kuburan ya, di makam keramat ya. Kebetulan ini di makamnya Mbah Ki Ageng Rogoselo ya, teman-teman. Ya, jadi kamera kita pasang di sana, teman-teman. Ya, bisa dilihat ya di depan kita. Ya, kita pasang di situ, dan nanti seperti apa ya untuk kondisi malam hari ini. Saya sudah merinding ya, tidak tahu ini hampir maghrib, teman-teman, jam berapa ini ya. Oke ya, kita nanti akan pasang kamera semalaman, dan besok pagi kita akan ambil, teman-teman ya. Oke, semoga lancar, diberi perlindungan ya kameranya dari hujan dan dari hal-hal yang kurang baik atau hal-hal negatif. Oke, teman-teman ya, sampai bertemu besok.